Prekidamo program zbog izvanrednih vijesti. Dobro jutro djeco, da li ste čuli vijesti? Traktor juri kamiona po širokoj cesti. Traktor juri kamiona, kamiona 200 tona, ne može ga stići, ani zaobići. Traktor juri kamiona, kamiona 200 tona, ne može ga stići, ani zaobići. Kamion baš ide lako, ko da nema 200 tona. Traktoru se čini da brži je od aviona. Traktor juri kamiona, kamiona 200 tona, ne može ga stići, ani zaobići. Traktor juri kamiona, kamiona 200 tona, ne može ga stići, ani zaobići. Mali traktor snage ima, Al posustaje, fali mu brzine, ne odustaje. Traktor juri kamiona, kamiona 200 tona, ne može ga stići, ani zaobići. Traktor juri kamiona, kamiona 200 tona, ne može ga stići, Ani zaobići. Kamion je stao da natovari cigle. U tom trenu snašlo ga je nešto nepoznato. Kamion je stao, Zapeo u blato. traktor stigo kamiona, kamiona 200 tona, i što reći na to? Traktor voli blato. Traktor stigo kamiona, kamiona 200 tona, i što reći na to? Traktor voli blato. Ponudi mu pomoć jer ima gume veće. Kamion potrubio je tad od silne sreće. Čujte i počujte, Najnovije vijesti traktor šlepa kamiona. po širokoj cesti. Traktor šlepa kamiona, kamiona 200 tona, veselo po cesti. To su zadnje vijesti. Traktor šlepa kamiona, kamiona 200 tona, Veselo po cesti. To su zadnje vijesti. traktor šlepa kamiona, kamiona 200 tona, veselo po cesti. To su zadnje vijesti. Traktor šlepa kamiona, Kamiona 200 tona. veselo po cesti. To su zadnje vijesti. Traktor juri kamiona, kamiona 200 tona, ne može ga stići, Ani zaobići. Traktor juri kamiona, kamiona 200 tona, ne može ga stići, Ani zaobići. Mali traktor snage ima, Al posustaje, fali mu brzine, ne odustaje. Traktor juri kamiona, kamiona 200 tona, ne može ga stići, Ani zaobići. Traktor juri kamiona, kamiona 200 tona, ne može ga stići, Ani zaobići. Kamion je stao. Traktor šlepa kamiona, kamiona 200 tona, veselo po cesti. To su zadnje vijesti. Traktor šlepa kamiona, kamiona 200 tona, veselo po cesti. To su zadnje vijesti. Traktor šlepa kamiona, kamiona 200 tona, veselo po cesti. To su zadnje vijesti. Traktor šlepa kamiona,